Бик шәп ситуацияға эләктем мин. Аэропортҡа килгәс, бында рус аҡсаһын алыштырманылар лираға. Һәм минең Анталия карта, элекке Анталия карта, транспортный карта. Унда аҡса бөткән. Ну, тултырып булмай, сөнки миндә юҡ. Теге виза карталар юҡ инде. Эшләй алмай. Шунан интернет та мында ярты сәғәт мин уже теге безлимит исчерпал. Уныһын улары да эшләмәй. Бик ҡыҙыҡ ситуацияға эләктем. Аптырап ултырам, нимә эшләргә икән. Бәлки берәйһе түләһә картаһына үҙенең, мин нитермен. Ҡул аҡса менән бирермен. Хәҙер икенсе автобусты көтәм. Шундай хәлдәр. Ниһайәт ултырҙым. Виза Ҡырғыҙстан картаһы, виза картаһы бар ине, шунан түләгәс тороп булды китеп. Хәҙер барып үҙәк ерендә аҡсаны алмаштырып ҡарайбыҙ. Аҡса алыштырырға теге exchange эҙләп йөрөйөм. Döviz, төрксә döviz тиҙәр. Аҡса алыштыра торған урын. Бына шундай бөтөн сумкалар менән. Ике сумка, ну, бик ауыр түгел инде, но күп йөрөй башлаһаң, арыттыра. Шуның өсөн аҡсаны заранее алыштырып килергә кәрәк икән. Виза карта астыртып берәйҙән. Шул. Хәҙер генә азан әйттеләр. Һәм яҡындағы мәсеткә барырға булдым. Бәлки йома намаҙына өлгөрөрмөн. Бына ошондай өйҙәр бында. Бындай осман стилендә төҙөлгән. Бына шулараҡ шундай балкондар менән бына был мәсет. Был туристар өсөн эшләнелгән урын шундай матурлатып. Кереп ҡарайыҡ. Bize merhamet et. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. Бына ошондай мәсет. Şey hocam, şey geldi, buradan böyle gelemedim. Шундай матур урында урынлашҡан. Уларҙың тәһәрәтханалары бына ошо тышта. Әйҙәгеҙ, ҡарап сығайыҡ. Нимәләр бар бында? Selam arkadaşlar. Диуарҙарына ҡарағыҙ, нисек ҡыҙыҡ эшләнгән. Известняк. Бында туристик майҙан ахыры. Башынан туристар күп бында. Ja, för det vet jag. För vi gjorde ju av liksom då för Немецтар килә. Беҙ улар менән бергә ҡарап киләбеҙ. Бында төрлө сувенир фәлән. All odd things. Yeah. Because we used to have a blacksmith bar, and the blacksmith, we got lottery funding to do up all. Lambaların orada. I knew the blacksmith before he went, and he let me have a load of bits and bobs to it. Ябалар, böyle. Yaklaşımdaki бәләкәй стакан. Kendi yeri. Alabilirsin. Hi, welcome. Merhaba. Fresh juice, ice cream, golden orange, Turkish coffee, iced coffee. Enflasyon. In Turkey, yes. Economic crisis. Yeah, economic crisis. Yeah. I guess it was like twice lower price before. Now, like orange, Orange price. juice, orange juice, yeah. Orange juice. Maybe even 30 lira. Two. Very true. Yani çok var elimizde. Bunlar this day come. This day come. Very fresh. Ama bular Türkiye'niki? Türk. Tabii tabii, Antalya, Turkey. Finike. Ha, Antalya Finike. Ya Türkçe biliyorsun. Biraz biliyorum. Yani şöyle söyleyeyim sana. Portakal en çok giden meyve. Portakal en çok satılan meyve. Sebebi hem burada çok olması hem de taze olması, fresh olması. Nar da çok satılıyor. Özellikle uzak doğu ülkeleri narı çok seviyor. Ama narda sezon bitti. Mesela biz kendi bahçemizin narını satıyoruz. Aha. Bundan elimizde 400 litre vardı. 400 litre sıktık kendimize. O şu an sadece oldu durur. Sen boynunda ya da belinde takırsan enerji Tamam. Oy. İç. Teşekkür ederim. İçer misin? İç iç. Dostum bedava ben de içeceğim şimdi. Kendime de dolduracağım. İç afiyet Teşekkür olsun. ederim. Ben teşekkür ederim. Aa, mına. Настоящий гранат. Benim narım ekşi değildir mesela. Ekşi olanlar şurup katıyorlar, bir şey katıyorlar içine. Ama biz hiçbir şey katmıyoruz, orijinal. Hı hı. Aa, Fresh juice, ice cream. Çok iyi bu. Orijinal nar bu işte. Kale içinde orijinal narı olan tek yer benim. İnsanlar bir defa benden aldıktan sonra hep gelip benden alıyor. Bu kadar net. Bunlar da Türkiye'de yetişiyor mu? Kokonat Kokonat, ananas. Vietnam'dan geliyor. Ha, Vietnam'dan. Kokonat. Ananas o da tropik meyve olduğu için bizim ülkemizde çok fazla yetişmiyor. Dürüst olmak lazım. İnsanları kandırmayacaksın. Hı hı. Ama bizim ülkenin elması var, portakalı var, narı var, havuç var. Yani ülkemiz de çok zengin. Evet, Türkiye meyve sebzeleri çok zengin. Dünyada 7 iklimin yaşandığı tek kıta. Tek ülke Türkiye. Dünyada. 7 iklimi birden yaşayabiliyorsun. Burada şu anda hava böyle değil mi? Korkuteli'ne git üşüyorsun. Dağa çık kar var. Her şey var. Tamam, teşekkür ederim. Afiyet olsun dostum. Adınız kim? Sorry. Adınız. Adım İsminiz. Mustafa. Mustafa. Ha, Nur Sultan. Thank you. Nur Sultan. Nur Sultan memnun oldum. Nerelisin? Ben Rusya'dan. Rusya'dan. Rusya'dan Başkurtistan. Tamam, Başkurtistan. Tamam. Biliyor Türksün. musunuz? Evet. Bilmem evet. mi ya? Türk Türk'ü nerede görse tanır. Evet. Bir şey söyleyeyim. Benim eşim Can de I ask you az- something? Yes. Do you know Turkish? Ha? Do you know Turkish? Türkçe de konuşabiliyor. Turkish, evet. Türkçe konuşuyor. Instagram sayfan var mı? Evet. Nur Sultan'la beraber çekinelim. Kardeşim benim. Ya tamam dursun dursun ya. Ya Melike. Melike bizi çek Nur Sultan'la. Bundan sonra tek kankam Nur Sultan. Nur Sultan al Can eline you bunu hold kanka. this? Al eline bunu. Sanki buradan dondurma almışsın gibi. Tamam. Kendimi şu an ünlü bile fotoğraf çekilmiş gibi hissediyorum ha. Nur Sultan her zaman gel. Dükkan senin. İstediğini ye. Her zaman. Tamam tamam. Çok teşekkür ederim. Mustafa Teşekkür ederim. Mustafa kardeş görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sen de kendine iyi bak dostum. Tamam. Emanet ol. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Goodbye. Bye. See you. See you. Zincire bağlama, zincirle zincir bağlıyorsun. Zincirle, zincirlerini başka bir yere bağlı. Бына шулай бик гостеприимный халыҡ. Шулай итеп сок эсерҙеләр, фотоға ла төшөрҙөләр. Бушҡа. Мине берәй блогер фәлән тип уйланылар ахыры. Так, дауам итәйек. Ҡайҙа барып килгәндәр? Мәсет. Әйҙәгеҙ бында сығайыҡ кереп. Бисмилла. Ассаламу алейкум. Бик боронғо мәсет ахыры. Бына бында яҙылған Шехзаде Коркут Джами. Шехзаде Коркут мәсете. Нисәнсе йылда икән? Төрөксә бик аңламайым. Шуның өсөн нисәнсе йылда икән, әйтеп булмай. Бында аҫта ниндәйҙер теге ҡалдыҡтарын күренһен тип шулай бында эшләгәндәр ахыры. Быяланан. Бик боронғо мәсет ахыры. Мәсеттең емерентеләре, ташталары, ниләре, ташлары. Бер нисектер ҡурҡыныс йөрөргә бына. Бында нейҙән эшләнгән? Эзбиз таштан. Ниләр күренә, коралдар күп күренә бында. Ҡабырсаҡтар. Менә быныһын яңыраҡ ҡуйғандар ахыры. Быныһы гипстан яһалған. Колонна. Теге яғын да ҡарап киләйек. Бында төрлө телдәрҙә Ҡөрьән, ислам дине тураһында ниндәйҙер мәғлүмәт. Bunların mı? Evet. Ben öyle tahmin ediyorum yani. А вы ничего не потеряли? Внимательно посмотрели? Телефон, да, лежал здесь. Телефон Нет, только, нет, да? только не наш, нет, не это ваш. не наш. Мы Это видели, не у что вас? здесь телефон. Нет, не у нас. Мы видели, Видели? что здесь телефон лежал. Понятно. Я- Но мы думали, мало ли что кто-то. Мы думали у вас, поэтому Нет, нет. спросил. Ну, bunların değilmiş. O zaman. Kardeş ben biraz anlamadım okudum da. Bu kaçıncı İkinci yüzyıl. İkinci yüzyıl. Evet. Ha, tamam tamam. Tamam. Teşekkür ederim. Selamun aleyküm. Ve berekat. İkinci yüzyıl değil. Так, тағы ҡайҙа барып киләбеҙ? Бында ниндәйҙер турҙар. Баластары. Могли бы, конечно, успеть, но вроде как бы все, я наоборот. Sağ ol, eyvallah. Kendine iyi bak. Gel bir çarşıya artık rahatladınız. Bir çay kahve bira mı içmeye? Dumlupınar Orta Okulu. Dumlupınar Orta Мәктәбе инде. Орта мәктәбе. Что-то ҡыҙыҡыраҡ башланды. Походу мин аҙаштым бында. Так, картаны ҡарайыҡ. Был иң иҫке Ренаулт ахыры. Иң иҫке Ренаулт, эйе. А быныһы ни бында ҡара? Ҡырҡынсы регион тора. Лада Гранта. Туристар килгәндә дә машинаны. Так. Был Ҡара Али Оглу паркы. Бында ла кәрәк ҡарап сығайыҡ. Ағастары оҡшай былар. Ана кипарисмы, нәмәкәйме. Ҙур шундай оҙон итәләр икән. Вот есть бында теге ҡарағай ағастарын, кипаристарын еҫе килә. Матур манзара күренергә тейеш. Вид диңгеҙгә. Диңгеҙҙең көслө генә ел килә. Диңгеҙ тулҡындары Ҡуйыны булмаҫ. Ләкин диңгеҙҙе күреү ниндәйҙер үҙе бер ни. Рәхәт. Успокаивает. Ишетәлер инде. Пляжы күренеп был яғынан. Популяр пляж Рәсәйҙәрендә. Тороп сәйҙәре лә ята. Реставрация была. Анталия Калейчи тигән. Вот ресторандар бында. Матур. Матур эшләнгән. Шулар ниндәй сәскәләр икән, бик еҫле. Матур. Ниндәй ағас бында. Нисек өйҙәр таштан яһалған. Fiyat eşek gibi abi. V200 güzel, Toyota güzel. Ondan sonra en kötüsü fiyat yani. Büyük abi. Berbat lan berbat berbat. Berbat ötesi. Ярар, портҡа барып ҡарайбыҙ ҙа. خلاص هلا نجي ونشوف العشاء. Portakalları. Sana 50 lira. Shunday kilimlari. Бик ҡыҙыҡ ҡыйыҡтың башы бына шундай балсыҡтан бешерелгән ине, ҡыҙҙырылған керамика һалалар. Бындай ҡыйыҡ ауырҙыр ул. Garden. Бында күпселек төрөктәр ял итә шикелле. Кис көндәре, сөнки көндөҙ кеше әле хәҙер кешесеҙ. Mahkemeye kadar gittim ya benim çekilme olayım falan. Төрөктәр. Адриан ҡапҡаһы тигән урынға китеп барам. Адриан kapısı. Bekle çıksana üçe. Yukarı çıksana. Bayram sonu cehennemin sonu gelir ha. Бына ошо инде. Бына ниндәйҙер римский или теге византийский императорҙың килер алдынан шуны эшләткәндәр инде. Византия ваҡытында шикелле. Һәм бында хатта ниҙәре бар. Бына шундай рельсы һымаҡ колесницаларға эшләткәндәр инде. Стандарт әле беҙҙә поездар йөрөй икән, мәҫәлән. Уларҙа ла элек ошо бөтөн Византия буйлап ошондай стандарт булған. Теге үҙенең Константинополдән ҡайҙандыр килгәндер бит инде. Килгәс, бына шул колесница менән кергән, шул кергәндә бына шул тәгәрмәстәре. Үткәндәр инде. Бөтә ошо ниндәйҙер стандарт булған. Мощный ғына эшләгәндәр. Ни өсөн хәҙер ул хәтлем бындай нәмәне төҙә алмайҙар ул, шуныһы ҡыҙыҡ. Бында төрлө туристар йөрөй, төрлө яҡтан Индия, Пакистан, Ҡытайҙар. Төркиә. Шулай. Бына ошондай трамвайҙар йөрөй. Миңә хәтәр оҡшанылар шулар. Нисектер улар плавно йөрөйҙәр. Беҙҙеке һымаҡ теге уға һуғылған итмәй. Һелкенеп йөрөмәйҙәр. Kötü tanınan Alman 12 sayının sözcüsü aldık. 25 günlükken yoğun bakım süreci oldu. Ҡарайҙар. Ailemin ilk Ҡarап özel evladı. Флюсендеке 5 ayda cihaza bağlı olarak yaşam mücadelesi. 20 лир ҡыландым да. Diyarbakır'da Sivri'deydi. Ниндәй стакан белмәйем, бәләкәйме, ҙурмы. Унда бөтә лә 20. Buyurun buyurun buyurun. Buyurun.